title for this shiur and at the end press 5. At the end of the shiur you can press 99 to correct the title. יום חמישי, פרשת בהר אין ארץ ישראל, אמור אין חוץ לארץ תשפ"ב. You are being transferred. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. אנהייבן דעם שיעור. פארשידענע זאכן וואס מ'דארף אויסשמועסן. איין מינוט ממש. אקעי. איין זאך, עס קומט אסאך מאל אויס ביים דאווענען, דאווענט פאר עמוד אסאך מאל, מענטשן ווילן ווייזן אז ס'איז שוין דא מנין, מ'קען שוין דאווענען. און ס'איז דא צוויי סארט מענטשן, ס'איז דא מענטשן וואס ער קומט מיט א טענה, איינער זאגט פארוואס הייבסטו נאכנישט אן? שוין דא מנין, מאכט אזא סארט פאזע, שוין דא מנין, וואס ווארטסטו דא? איז דא מענטשן, ניין ער ווייזט א שיינערהייט, שוין דא מנין, מ'קען שוין אנהייבן. ס'איז מענטשן פון חסד, פון גבורה, פון תפארת, יעדער מענטש מיט זיינע תכונות. אבער אוודאי איז דאס נישט ריכטיג צו קומען מיט א טענה. סך הכל יענער זאגט אים שכוח ער דאווענט פאר עמוד, ער קוקט ס'איז דא מנין, האסט געזען אז ס'איז דא מנין, זאג אים אז ס'איז דא מנין. וואס קומסטו מיט טענות? מיט דעם ענין האב איך שוין פארענטפערט אסאך מאל די קשיא פון תוספות, די סתירה אז איינמאל שטייט עיון תפילה איז א גוטע זאך, איינמאל שטייט עיון תפילה איז נישט קיין גוטע זאך. תוספות ענטפערט אז בשעת'ן דאווענען איז דאס די מצוה צו דאווענען, פארקערט א מענטש האט א בעיה ער זאל דאווענען, תפילה בעת צרה דאורייתא לכל הדעות, אבער נאכן דאווענען איז נישט וועגן דארף ער טראכטן השם מה טוב בעיניו יעשה, ווייל דער אייבערשטער ווייסט בעסער וואס ער האט צו טון, מען דארף דאווענען ווייל ס'איז א מצוה צו דאווענען, אבער בעצם דארף מען וויסן אז דער אייבערשטער פארשטייט די בעסטע, און ווען איינער דאווענט בשעת'ן דאווענען ווייל ס'איז א מצוה, די עיון תפילה איז נישט נאר יענע וועלט נאר פירותיהם בעולם הזה אויכעט. צו דער אייבערשטער האט אים פונקט דאס געגעבן צו נישט פונקט דאס, אבער למעשה האט ער פארדינען פון די דאווענען נישט נאר יענע וועלט קרבת אלוקים, נאר קעש אויף די וועלט אויכעט. אבער דאס וואס נאכן דאווענען גייט דער מענטש מיט עקשנות, דער אייבערשטער מוז מיר געבן דאס וואס איך האב געבעטן, ווייל איך ווייס וואס איך דארף, און אז איך בעט מוז דער אייבערשטער געבן, דעם זאגט תוספות וועט אים דער אייבערשטער זיכער נישט געבן. אבער איך זאג עס אביסל אויף א אנדערע אופן מענין לענין באותו ענין. ס'איז תלוי צוויי סארט דאווענענס, ס'איז דא א דאווענען דער מענטש רעדט צום אייבערשטן, פארוואס? פארוואס האסטו געטון אזוי? פארוואס א אנדערע כאילו פעלט נישט גארנישט און פאר מיר דאס גייט נישט יענץ גייט נישט? ווען דאס איז די גישה ביים דאווענען עט ער זיכער נישט פועל'ן, ווייל די גישה איז אפיקורסות. די תכלית פון דאווענען איז אמונה, ויהי ידיו אמונה. די תכלית פארוואס דארף מען דאווענען, דער אייבערשטער ווייסט אליין וואס דו דארפסט און ער ווייסט בעסער וואס דו דארפסט. די תכלית איז אז דו ביסט במוחין דקטנות און דו פארשטייסט אז דו דארפסט עפעס, איז זאלסטו רעדן מיט מיר. איך וועל שפעטער זען וואס דו דארפסט, צו איך זאל דיר יא געבן צו איך זאל דיר נישט געבן. אבער דו דארפסט וויסן אז די אדרעס דאס איז דער רבונו של עולם. און דאס איז די ענין פון די תפילה מיט די תפילין, דער זעלבער לשון, אלעס א לשון פון קשר ווי דער רבי ר' מיילעך זאגט, דאס מאכט די קשר מיטן אייבערשטן, ויהי ידיו אמונה. אוודאי ווען דער מענטש איז במוחין דגדלות כגון שבת, ווייסט ער ער דארף נישט גארנישט וואס דער אייבערשטער מאכט איז גוט, איז דעמאלטס איז דא אפילו אזא בחינה אז ער טאר נישט בעטן. אבער ווען דער מענטש איז, יעדער מענטש האט אמאל קטנות און ער פילט אז ער דארף, און אפילו, און ווי דער רבי ר' מיילעך זאגט אפילו דעם צדיק ווארפט מען אמאל אראפ אין קטנות ער זאל עפעס דארפן כדי ער זאל בעטן, איז דעמאלטס איז דאס די מצוה פון תפילה בעת צרה דאורייתא זאל בעטן טאקע אויף די שטותים אויף די קטנות זאל ער בעטן אויף וואס ס'קוקט אים אויס אז ס'איז גוט. אבער ס'איז דא אמאל ווען דער מענטש איז די תכלית פון דאווענען דאס איז אמונה, איז אבער טאמער ער גייט אצו מיטן ביים דאווענען מיט א מחשבה וואס איז די היפך אמונה, ער פרעגט פארוואס, די פרעגן פארוואס דאס איז כפירה, דער סארט דאווענען דאס איז נישט גוט, דער סארט דאווענען וואס ער בעט איך ווייס ער הייבט אן וואס דו האסט געטון ביז יעצט אזוי האט געדארפט זיין, נאר אויף להבא בעט ער דיר לפי ראות עיני קוקט מיר אויס אז דאס איז גוט, בעט איך דיר אז אויב דו פארשטייסט דאך אז דאס איז גוט, מאך עס. ווייל ס'איז דא אסאך מאל צרות וואס א מענטש גייט אריבער איז דא אויף פארשידענע וועגן. ס'איז דא אמאל אז די מטרה איז פון דעם ער זאל זיך אויפוועקן. און ס'איז דא אמאל די מטרה איז פון דעם אז ער זאל גיין צום צדיק, און דער צדיק ווייסט וואס ער זאל אים זאגן. ס'איז דא אמאל אז די מטרה איז. איז דא זאכן וואס ער האט עובר געווען אויף דעם פון די ד' חילוקי כפרה, זאכן וואס ער מוז אריבער גיין עפעס יסורים, אבער ס'איז דא אמאל וואס די מטרה איז פשוט ער זאל בעטן איך וויל הערן הקדוש ברוך הוא מתאוה לתפילותיהן של צדיקים ועמך כולם צדיקים, און ווען די מטרה איז די תפילה וועט ער זיכער פועל'ן, ווען די מטרה איז אנדערע זאכן קען זיין ער דאווענט טויזענט מאל ער וועט נישט פועל'ן. ממילא איז ווען די שאלה איז ווען ער גייט צו מיט די תפילה מיט א מטרה פארוואס דאס איז שוין כפירה, דאס איז די היפך, אבער ווען דער מענטש דאווענט וועגן דעם ער פרעגט נישט פארוואס, וואס דו האסט געטון ביז יעצט איז גוט, איך בעט דיר אויף להבא זאלסט טון אז אויב דו פארשטייסט אז ס'איז גוט פאר מיר זאלסטו טון כך וכך, די סארט תפילה דאס איז גוט, דארט איז דא סיכויים אז אויב אז אויב דער אייבערשטער פארשטייט באמת אז ס'איז גוט פאר אים אז ס'איז גוט פאר אים וועט ער אים טאקע העלפן, אבער ווען ער גייט צו מיט א גישה פארוואס, דעמאלטס וועט ער אים זיכער נישט העלפן. מיר געפינען זיך יעצט ביים פסח לעצרת, איז א זמן שוין גערעדט אסאך מאל פון תיקוני נשמות, נישט נאר אויף די וועלט נאר אפילו אויף יענע וועלט, איז דא א דעה אז די גאנצע גיהנום פון אידן איז נאר ביים פסח לעצרת, דעמאלטס איז מען מתקן נשמות אויף די וועלט און אפילו אויף יענע וועלט אויך, ווייל די וועלט מיט יענע וועלט גייט צוזאמען. נאך אפאר קלייניקייטן וואס איך וויל אויסשמועסן. אז ישיר משה, מען זאגט עס יעדן טאג, אז מען זאגט עס בשמחה ווערט מחילת עוונות כידוע פון זוהר הקדוש. מען האט שוין גערעדט אסאך פון די ענינים שביעי של פסח וכו', נאך צוויי קליינע ענינים וואס מען האט שוין אביסל גערעדט ואין בית מדרש בלא חידוש. איין ענין האט מען גערעדט, די קשיא איז דאך, מעשה ידי ביקשו מלאכי השרת לומר שירה, האט דער אייבערשטער געזאגט מעשה ידי טבעו בים ואתם אומרים שירה? איז דאך די קשיא, אז ישיר משה וויאזוי האבן די אידן יא געקענט זאגן שירה? איז די תירוץ זייער פשוט. קען זיין דער גרעסטער גוי, דער גרעסטער רשע, דער גרעסטער שונא ישראל, כל זמן ער האט יסורים, די שכינה האט נישט קיין הנאה. מ'איז אים מעניש ווייל ס'נישטא קיין ברירה מלך אוהב צדקה ומשפט. אבער דעם ערגסטער מענטש וואס מ'איז מעניש מאכט עס נישט דער אייבערשטער בכיף, די שכינה איז צובראכן. שכינה ממורמרת כולני מראשי. ממילא איז נישט די פאסיגע צייט צו זאגן שירה. נאר די אידן, נאר ווען יענער האט שוין געפייגערט און ער האט שוין נישט קיין יסורים, ער איז שוין נישט אין גיהנום, ער איז שוין נאבד געווארן מן העולם, מן העולם הזה מן העולם הבא, האט שוין מער נישט קיין יסורים, דעמאלטס פאסט צו זאגן שירה. די מלאכים האבן נישט געוואלט זאגן די שירת הים, זיי האבן געוואלט זאגן די שירה וואס זיי זענען רגיל צו זאגן יעדע נאכט. זאגט דער אייבישטער היינטיגע נאכט ווען ס'איז דא אזעלכע חרון אף אויף די וועלט, אזעלכע יסורים קען מען נישט זאגן קיין שירה. און וואס איז ווייטער ווען זיי האבן שוין געפייגערט וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים, דעמאלטס איז שוין געווארן אינדערפרי, אינדערפרי קענען זיי נישט זאגן קיין שירה. אבער די אידן קענען דאך זאגן שירה ווען זיי ווילן, וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים, דאס איז נאר געווען בשחרית, אז ווען ס'איז געווען אינדערפרי ווען זיי זענען שוין געשטארבן, ישיר משה, ווייל די אידן קענען דאך זאגן שירה ווען זיי ווילן. ס'איז א מורא'דיגע זאך, מ'דארף עס אויסנוצן, אונז קענען רעדן צום אייבערשטן ווען מ'וויל. דערפאר שטייט דארט ויהי באשמורת הבוקר, אין ויהי לשון צער, זאגט רש"י וואס איז אשמורת הבוקר, אז די נאכט איז צוטיילט אויף דריי משמורות המלאכים וואס זאגן שירה, וואס וויל מען זאגן מיט דעם? אבער ויהי דעמאלטס ווייל ס'איז געווען א לשון צער, איז די נאכט האט מען נישט געקענט זאגן קיין שירה, אבער אז ישיר משה, די אידן קענען דאך זאגן שירה ווען זיי ווילן, איר קענט דאך זאגן אפילו אינדערפרי, האבן זיי געזאגט אינדערפרי שירה. דאס איז איין בחינה וואס מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל. יעצט איז מיר איינגעפאלן נאך א נקודה אויף א בסיס וואס מ'האט שוין גערעדט אסאך, אבער דא דא אז די דער מדרש זאגט דאך אז דער אייבערשטער רעדט זיך אפ אז די אבות הקדושים האבן נישט געזאגט קיין שירה וכו' וכו'. ערשט די ערשטע מאל וואס ס'איז איינגעפאלן פאר די אידן צו זאגן שירה איז געווען ביי שירת הים, הייסט אפילו ביי יציאת מצרים אויך נישט נאר ביי שירת הים. האט מען שוין מסביר געווען אויף דעם יסוד פון רבי חזקיה סופר אז די ענין פון שירה מיט הלל דאס איז איין זאך ווי מ'זעט עס אין חזל. און ס'איז פשוט נישט שייך געווען צו זאגן שירה. דער רעיון פון שירה איז, חוץ פון שירה וואס בפשטות איז דאס אויך ער זינגט מיט א ניגון, ער שפילט מיט א פידל, ותיקח מרים את התוף בידה, ס'גייט מיט א ניגון, דער זאך איז נאכנישט איינגעפאלן נאכנישט איינגעפאלן פאר שביעי של פסח. שביעי של פסח איז די בחינה פון מלכות, די בחינה פון דוד המלך, די בחינה פון שירה. דער זאך אז מ'קען רעדן צו דעם אייבערשטן, דאס איז נאכנישט איינגעפאלן. אבער חוץ פון דעם, בעומק הענין האט עס נאך א זאך אין די ענין פון שירה, שירה מיט הלל דאס איז איין זאך. דארט ווי ס'שטייט דער לשון הללוקה, דאס מיינט שירה. דאס איז דער זעלבער רעיון פון הלל, דער זעלבער רעיון פון פסוקי דזמרה, דער זעלבער רעיון פון די שירה, וואס דארט איז די איינציגע מאל עזוב זמרת קה. און טאקע ויהי לי לישועה איז א לשון פון צער, אבער די צער וואס איז געווען פאר זיי, פאר מיר איז דאס געווען א ישועה. ווייל קה איז א בחינה פון דינים. איך זאג רבי יעקב יחזקיה'ס ווערטער בתוספות ביאור, קה כידוע פון דעם גאון איז א בחינה פון דינים, דאס איז א בחינה פון גבורה שבחסד. און אויף דעם זאגט זאגט ער אז דוד המלך זאגט אז ביז ער האט נישט געזען במפלתן של רשעים האט ער טאקע נישט געזאגט קיין שירה, און זאגט ער די לשון פון פסיקתא אין אומרים שירה אלא על מפלתה של מלכות. איז דאס די פשט אז ישיר משה? חוץ פון די אז ישיר משה איז דא אין דעם נאך א ענין וואס ס'קען זיין, טאקע אז, טאקע דווקא אז, טאקע דווקא דעמאלטס ביום ההוא, אין דער טאג וואס מצד אחד אין די בחינה פון פסח איז דאס מלכות, מצד שני אין די בחינה פון די ספירה האלט מען נאך ביי יסוד, איז דאס יסוד און מלכות צוזאמען, משיח בן יוסף און משיח בן דוד, דער סארט ענין האט נאר געקענט זיין אין דעם טאג, ווייל מה ראה ארונו של יוסף? מ'האט געדארפט אין דעם טאג אין די ענין פון קריעת ים סוף איז פון דעם האט מען געדארפט האבן ביידע בחינות, איז דאס טאקע נאר געקענט זיין ביום ההוא, און אז אין די צייט ישיר משה לעתיד אין יעדער דור אין די צייט ווערט נתעורר די זעלבע זאך. אבער נאך א זאך צו וואס איך וויל צוקומען, איז טאקע נישט קיין קשיא פארוואס די אבות האבן נישט געזאגט, ווייל דער ענין פון שירה איז נאכנישט געווען שייך, און אזוי איז דא על זה הדרך אסאך זאכן וואס ס'ווערט נתגלה שפעטער, די קבלה מיט די חסידות, נישט ווייל אונז זענען מער פון די פריערדיגע, נאר די וועלט דארף נזדכך ווערן, ס'דא זאכן וואס ס'קומט נאר אן שפעטער. איז אז ישיר משה, די ענין פון שירה איז פשוט נישט געווען שייך פארדעם. אז ווען ס'איז שוין געווארן וירא ישראל את מצרים מת, ווען ס'איז שוין געווארן מפלתן של רשעים, ווען ס'איז שוין געווארן מפלתה של מלכות, כשזה קם זה נופל, און דעמאלטס איז נתעלה געווארן די מלכות שבקדושה נכון כסאך מאז, פיה פתחה בחכמה, דעמאלטס איז שייך געווען צו זאגן שירה, פארדעם איז עס פשוט נישט געווען שייך. און פון דעם ענין פון שביעי של פסח המלך נכון כסאך מאז, מאז ישיר משה איז אוועקגעשטעלט געווארן די כסאך, המלך המרומם לבדו מאז, ביי אז ישיר משה איז נתעלה געווארן די מלכות שמים, און פון דעם איז נתעלה געווארן די ענין פון משיח, און פאסט טאקע זייער גוט שביעי של פסח ווי מ'זאגט אין חבד די סעודת משיח, ווייל שביעי של פסח איז טאקע קשור צו משיח, אז ס'ווערט נתעלה די מלכות דאס מיינט משיח. און דאס איז די ענין פון שירה, דאס איז די ענין פון נפש דוד פון בעל שם טוב די ענין פון שירה, און דאס איז די ענין פון דוד המלך די תהילים די ענין פון שירה, וואס אפילו ס'גייט נישט גוט רעדט מען צום אייבערשטן אויף א אופן פון שמחה, אויף א אופן פון שירה מיט א ניגון. און דאס האבן די שפעטער די לווים מעתיק געווען אין בית המקדש. מיר זאגן נאך אביסל ענינים. מצוה רצ"ה שנמנענו לא תעשה קפ"ו שנמנענו מחילול השם יתברך. מ'טאר נישט מאכן חילול השם. איז רק דאס די ערגסטע זאך חילול השם. און חילול השם ווי מער א גרעסערע מענטש וואס ער פירט זיך נישט אויף שיין און מ'לערנט זיך פון אים איז מער חילול השם. און ר' נטע פלעגט נאכזאגן די רבינו יונה חילול השם איז דאך נישטא קיין תשובה, אבער א תשובת המשקל העלפט יא, אנשטאטס דעם מאכט ער קידוש השם. די זעלבע זאך די ענין פון מאכלות אסורות וואס דארט עס איז זייער שווער צו מתקן זיין, אבער אז ער עסט מאכלים קדושים און סעודת מצוה און ער רעדט דברי תורה ביים עסן, מיט דעם איז ער מתקן אפילו מאכלות אסורות. הזהיר הקדוש ברוך הוא שלא לעשות דבר שימשך ממנו חילול השם ונכבד דבר נורא שברוך הוא שנאמר ולא תחללו שם קדשי. דאס איז די ענין פון מראית עין, אפילו ער ווייסט ביי זיך אז ער איז בסדר, אבער יענעם דאכט זיך אז נישט, ווי פלעגט זאגן דער רבי קרעטשמער רבי, אז תלמיד חכם שנמצא רבב על בגדו חייב מיתה, איז זאגט ער אפילו דו ווייסט אז דו ביסט נישט קיין תלמיד חכם אבער יענער ווייסט דאך נישט, דו טוסט זיך אן שיין ווי א היימישער מענטש, זאגט ער משורשי המצוה כי האדם לא נברא אלא לעבודת בוראו יתברך שמו ומי שאינו מוסר גופו לעבודת אדוניו אינו עבד טוב ומסור. א מענטש דארף זיין מוכן ביז מסירות נפש, וראה בני אדם מי ימסרנו נפשותם על אדוניהם ועל מצות מלך בשר ודם קל וחומר 1000 פעמים על מצות מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא וקרא כתיב ואהבת את ה' אלקיך בכל לבבך ובכל נפשך ואמרו אפילו נוטל את נפשך א מענטש דארף זיין מוכן אויף די דריי עבירות דארף ער האבן מסירות נפש. אין די ענינים פון דעות, אין די ענינים פון קדושה, און ווייטער שפיכות דמים מסירות נפש פאר א איד, וכל שכן שלא נחלל לשם קדשו. און אוודאי נישט מאכן די פארקערטע, ואמרו זאגט ער ויתר הקדוש ברוך הוא על עבודה זרה ולא ויתר על חילול השם, חילול השם נאך ערגער פון עבודה זרה. דערפאר די עיקר ענין פון עבודה זרה איז דארף האבן מסירות נפש און דארט ווען ס'איז דא 10 אידן, ווייל די עיקר חילול השם קומט נישט מצד די גוים ס'קומט מצד די אידן, ווייל א גוי איז גארנישט. ואם חס די עיקר איז אז דער איד וועט זיך לערנען. ואם חס ושלום חילול השם תקנתו זאל ער מאכן פארקערט, שיקדש השם היכי דמי תשובה באותו מקום באותו זמן במקום שחילל, שנאמר ולא תחללו ונקדשתי, אם חיללת קדש, אז דו האסט געמאכט א חילול השם, אז אז מ'האט געזען א ערליכער איד פירט זיך נישט אויף ווי ס'דארף צו זיין, איז דער חילול השם דאס איז די ערגסטע זאך, איז די עצה פון יעצט זע צו מאכן א הוויה על הבריות, זע צו ווייזן פאר אלעמען, אפילו פאר די פרייע מענטשן פאר די גוים, אז דווקא ערליכע אידן שומרי תורה ומצוות זענען מענטשן אויכעט. זאגט די הייליגע מגילה ווייטער. מען זינגט קודם די ניגון. כי גדול מרדכי בבית המלך ושמו הולך בכל המדינות כי האיש מרדכי הולך וגדול הולך הולך וגדול כי גדול מרדכי בבית המלך ושמו הולך בכל המדינות כי האיש מרדכי הולך וגדול הולך הולך וגדול וגדול ליהודים ורצוי לרוב אחיו דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו וגדול ליהודים ורצוי לרוב אחיו דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו. פשט פון דעם איז אויכעט, מ'האט שוין גערעדט, אז אפילו מרדכי איז שוין בבית המלך, ער איז שוין אויבן, ער לעבט שוין נישט אפיציעל, עדיין אפילו ער איז שוין אויף יענע וועלט, ווי די ספרים זאגן, קען ער נאך זיין א הולך וגדול, פארוואס? ווייל ושמו הולך בכל המדינות, אז מיר הערן זיינע זאכן, און מיר לערנען זיך, מען לערנט מגילת אסתר, איז שפתותיו דובבות, איז וואקסט מרדכי ואסתר אויף יענע וועלט, ווען מיר לערנען די מגילה, זענען מיר מעלה זייערע נשמות אין סוף. אז דער צדיק אפילו ווען ער איז שוין נישטא קען ער זיין א הולך זאגן די ספרים, דורך דעם וואס מיר לערנען זיך פון זיי, און מיר גייען ווייטער מיט די הייליגע וועגן, מ'איז זיך מתבונן וויאזוי זיי האבן געלעבט, מסירות נפש אויף אמונה וכו'. היינט איז די יארצייט פון ראפשיצער רב וואס איז געווען חכימא דיהודאי, מ'זאל זיך לערנען פון די חכמה, די מיר האבן נישט קיין השגה, אבער דער יסוד וואס דער ראפשיצער רב האט אונז אריינגעברענגט, און דאס האט מען שטארק מחנך געווען אין סיגוט אין צאנז, דער ענין אז די גאנצע פיין רביסטעווע חסידות איז זייער פיין, אבער טאמער טשעפען, אזוי ווי רבי נחמן האט געזאגט, טאמער טשעפען איין סעיף קטן פון שולחן ערוך איז גארנישט ווערט, אלעס איז חסידות לפנים משורת הדין, דאס קומט צולייגן, אבער נישט אראפנעמען. ווי געזאגט דער רבי קרעטשניפער רבי וואס איז אויך געווען א ראפשיצער אייניקל, האט דער רבי געזאגט, כ'האב געהערט א מורא'דיגע זאך, אז רב סמא איז דאך געווען זייער באהאלטן, טאקע כנוסח ראפשיץ וואס איז געווען באהאלטן, ער האט זיך אכטונג געגעבן פון פניות וכדומה, און זיין ווייב איז געווען א ראפשיצער אייניקל, און זיין ווייב איז געווען א אייניקל פון רבי סענדער קאמארנא אויך, דאס איז געווען נעכטן די יארצייט. דא א מורא'דיגע מעשה פון רבי סענדער קאמארנא, דאס איז אין כאן המקום להאריך, שוין גערעדט אין א צווייטע געלעגנהייט. איז שוין אפאר חדשים פאר ער איז אוועק האט ער געזאגט אז דער זיידע דער ראפשיצער מיט רבי סענדער קאמארנער שלעפן אים ביי די שלייקעס זיי ווילן אים שוין ארויפנעמען אויבן, און איך זאג זיי איך מיש זיך נישט איין ביי ענק און ענק מישט זיך נישט איין ביי מיר. ער האט געהאלטן אז ס'נאך נישט געקומען די צייט. אבער אפאר חדשים ארום, אפאר טאג פאר ער איז אוועק זענען זיי געקומען נאכאמאל, און ער האט געזאגט אזא לשון ס'איז אים שוין נישט איינגענומען ער קען שוין נישט אפזאגן, ער איז נאך געווען געזונט נארמאל, און ער האט גערופן כל יוצאי חלציו בלי יוצא מן הכלל ער וויל זיך געזעגענען, און צומארגנס איז ער צוזאמגעפאלן, און ס'איז אזוי געווען, ס'איז אזוי געווען שפעטער איז ער אוועק. איז שטייט ויכו אויביהם בכל אויביהם מכות חרב והרג ואבדם ויעשו שונאיהם כרצונם ובשושן הבירה הרגו היהודים בבית 500 איש ואת פרשנדתא ואת דלפון ואת אספתא ואת פרתא ואת ארדלה ואת ארידתא ואת פרמשתא ואת אריתא ואת ארידא ואת זיזתא עשרת בני המן בן המדתא צורר היהודים הרגו בביזה ושלחו את ידם. זאגט רש"י עשרת בני המן ראיתי בסדר עולם, אלו עשרה שכתבו שטנה ליהודה ולירושלים. חוץ פון דעם וואס עמלקים איז א מצוה צו הרג'נען סתם אזוי, איז דא געווען א עקסטערע חשבון מיט זיי, ווייל זיי האבן זיך דאך טאקע, די עמלקים שלאגן זיך מיט יעדן דבר שבקדושה. אזוי ווי מען האט גערעדט נעכטן די בנים החפשים ימח שמם, און טאקע די טרייפענע מדינה ביי אונז אין ארץ ישראל, מען זעט דא די ענין פון רבי שמעון, דאס איז די קדושה, מען זעט ווי זיי האלטן עס נישט אויס. און טאקע די עמלקים האבן געשריבן שטנה על יהודה ולירושלים אז די אידן זאלן נישט קענען ארויפגיין צוריק אין ארץ ישראל, זיי זאלן נישט קענען בויען די בית המקדש. כמו שכתוב בספר עזרא, ובמלכות אחשורוש זאגט ער בתחילת מלכותו שטייט דער פסוק שטייט דער לשון כתבו שטנה על יושבי זאגט על יושבי יהודה ולירושלים. וואס איז געווען די שטנה ומאי השטנה? זאגט רש"י לבטלה העולים מן הגולה בימי קורח אז שוין געווען אכצן יאר פריערט פאר די זיבעצן יאר, א נבואה רעה מוז דאך נישט ווערן מקוים כפשוטו ווייל די אידן האבן זיך אביסל צוגעשטעלט, איז שוין אכצן יאר פריערט האט מען שוין געקענט ארויפגיין אויף ארץ ישראל. און מ'האט שוין געוואלט אנהויבן נעמען בויען די בית המקדש, אבער ווייזט אויס די אידן זענען אביסל צוריק געפאלן, און ממילא איז צוריק געווארן דער קטרוג, און מ'האט געזאגט ס'איז דאך נאך פאר די צייט, און און אז ס'איז נישט קיין זכר קען נישט זיין אחישנה, און זיי זענען געווען די שלוחים מגלגלין זכות על ידי זכאי וחוב על ידי חייב, לבטלה העולים מן הגולה בימי כורש. כורש איז געווען א פיינער מלך וואס האט געגעבן רשות ארויפצוגיין צוריק אויף ארץ ישראל, און דעמאלטס לבטלה האט מען ווייטער נישט ארויס ווייטער האט מען נישט ארויפגעלאזט, מען האט אפגעשטעלט דעם עולם, מען האט געמאכט א סטאפ מען זאל נישט קענען ווייטער גיין צוריק אויף ארץ ישראל. און נאך א זאך שהתחילו לבנות את הבית, אפילו די וואס זענען שוין געווען אין ארץ ישראל און התחילו לבנות את הבית, והלשינו עליהם הכותים והחדילום, מען האט גע'מסר'ט אויף זיי אז זיי זענען נישט גוט, וכו' אהער מיט אהין, און מילא והחדילום זאלן נישט קענען בויען די בית המקדש. איז כורש האט אנגעהויבן גוט, אבער האט נישט געהאט קיין זכות און האט געענדיגט נישט גוט. וכשמת כורש איז שפעטער געווארן ומלך, ער האט טאקע באקומען א עונש פאר דעם אז ער איז געשטארבן. און ווער איז געווארן דער מלך? ומלך אחשורוש. והתנשא המן, און דעמאלטס דאג שלא יעסקו אותם שבירושלים בבנין, אז מ'זאל נישט קענען ארויפגיין אויף ארץ ישראל בכלל, און די וואס זענען שוין אין ארץ ישראל און זיי געפינען זיך אין ירושלים, זאלן זיך נישט קענען עוסק זיין מיט די בנין, און בויען די בית המקדש. ושלחו בשם אחשורוש לשרי עבר הנהר לבטלן. איז די עמלקים, זיי גייט אין לעבן ארץ ישראל, אז אידן שומרי תורה ומצוות געפינען זיך אין ארץ ישראל, און אוודאי דער בית המקדש שטערט זיי, ימח שמם די אראבער ווען די אידן ווילן נאר ארויפגיין אויפן הר הבית, מען וויל מקריב זיין קרבנות, מען וויל מקריב זיין קרבן פסח, פאר וועמען שטערט עס? פאר די אראבערס און פאר די טרייפענע מדינה. מכלומרשט די מדינה האט מורא פון די וועלט, אבער ס'איז נישט נאר דאס, די מדינה איז אויך די זה לעומת זה וואס זיי שלאגן זיך מיט יעדע דבר שבקדושה, און בפרט די שמאלנים וואס דאס איז ממש עמלקים כידוע. איז מילא האבן זיי דא באקומען זייער זעץ. וויפיל זענען זיי זענען עמלקים מסתם אז זיי דארפן זיי אפווישן, אבער פאר דעם וואס זיי האבן געשטערט פאר די ענין פון ארץ ישראל און בפרט פאר די ענין פון בית המקדש האבן זיי דא באקומען די זעץ. ובביזה לא שלחו את ידם שלא יתן המלך עין צרה בממון. דא מוז מען זאגן א זאך וואס איך זאג נאך יעדע יאר. ווייסט מען דאך די אלע עשרת בני המן דארף מען זאגן בנשימה אחת. דאס איז באמת זאכן וואס איז נוגע יעדן טאג. ווי דער ישמח משה זאגט, יעדער איד האט אין זיך די עשר ספירות קדושות, און פארשטייט זיך כל הגדול מחבירו יצרו גדול הימנו, א איד האט אין זיך גרעסערע עשר קליפות טמאות ערגער פון א גוי. פשט דער איד טאמער ער פירט זיך נישט בקדושה, איז קען ער אנקומען צו ערגערע זאכן פון א גוי. עדיין איז דער ערגסטער איד איז בעסער פון בעסטן גוי, ווייל בסופו של דבר קען ער אלעס מתקן זיין, אבער לעת עתה קען ער זיין במציאות נאך ערגער פון א גוי. און אויף דעם איז די אלע ענינים, דאס איז די קליפות, דאס איז בשעת ס'ווערט נתעורר פאר א מענטש נסיונות זאל ער וויסן אז דאס איז נאר די חיצוניות, דאס איז די קליפה. און אז דער מענטש איז זוכה זיך מתגבר זיין, דעמאלט ווערט נתגלה די פנימיות וואס דאס איז די עשר ספירות קדושות וואס דאס איז די עיקר, און דעמאלט ווערט נתגלה באמת די כוחות וואס א איד האט. א איד האט צען מורא'דיגע כוחות, און דווקא ווען ער האט די נסיונות פון די קליפות און ער איז זיך מתגבר ווערט נתגלה די כוחות, און ווי גרעסערע נסיונות קען ער אנקומען צו גרעסערע דרגות ווי דער גאון זאגט אז היינט וואס נישטא קיין עבודה זרה קען נישט זיין קיין נבואה. און די ארבעט איז דא יעדן פרייטאג מען שערט אפ די נעגל דאס איז די בחינה פון עשרת בני המן די עשר כתרין דמסאבותא דאס איז די בחינה ווי די חזל זאגן און די אר"י הקדוש איז דאס מסביר די די ענין פון די צען ברעקלעך די ביעור חמץ און שפעטער איז מען זוכה ביים סדר נאכט ס'זאל ווערן סדר און מ'זאל אויפהייבן די קערה מ'זאל אויפהייבן מיט דעם מיט דעם הייבט ער אויף די צען כוחות און דאס אלעס דארף זיין בנשימה אחת. אזוי ווי דער מענטש הייבט אן צו ווערן א עובד און הייבט אן אפצוווישן די שלעכטע זאכן, זאל ער נישט מאכן אינמיטן א סטאפ, ווייל דעמאלטס איז אמאל בעסער ווען ער הייבט נישט אן. דאס דארף גיין בנשימה אחת, ס'איז נישטא קיין הפסקה. מ'טאר נישט זאגן די ווערטער אז ס'איז בעסער ווען מ'הייבט נישט אן, אלעמאל דארף מען אנהייבן. אבער אמאל איז דא, שטייט אין ספרים הקדושים, מיט א פרייער מענטש איז מען נישט אזוי מקפיד, דווקא הקדוש ברוך הוא מדקדק, דער מענטש וואס האט אנגעהויבן אריינצוגיין אין עבודה, און שפעטער פאלט ער צוריק איז דאס אביסל מסוכן. אבער אוודאי, למעשה איז בעסער אז מ'הייבט אן, אין אדם שומע לי ומפסיד. אבער לכתחילה דארף מען זען ס'זאל זיין אז ס'זאל זיין בנשימה אחת. דאס דאס איז איין ענין, דער ישמח משה רעדט ארום באריכות אז די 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 צען כוחות איז דאך צען כפול צען, איז יעדער איד האט אין זיך הונדערט כוחות שבקדושה, און און ס'איז דא זה לעומת זה. און זאגט ער אויף דעם האט מען מתקן געווען די מאה ברכות, דאס איז אויס צו מכניע זיין די הונדערט כוחות פון קליפה, און צו אויפצוהייבן די הונדערט כוחות וואס יעדער איד האט אין די קדושה, און זיך קענען ארויסגעבן די כשרונות. דאס איז די בחינה פון די ברכות אל תקרי רמה אלא מאה, וואס דארט איז זיך מתבונן, דאס ברענגט אריין ליראה ואהבה, ליראה ואהבה ווי שטייט אין פסוק, דאס ברענגט יראת שמים און ס'ברענגט אהבת המצוות. דא איז דא א מורא'דיגע זאך וואס איך זאג יעדע יאר, ידוע די ענין, איז דא א זאך וואס מ'האט יארן נישט פארשטאנען, ס'איז דאך אלעס ברוח הקודש, פרשנדתא איז דא א קליין ת', פרמשתא איז דא א קליין שין, ויזתא איז דא א קליין זיין. ויזתא איז דא א גרויסע ו'. וואס מיינט דאס? דאס איז קלאר געווארן תש"ז. וואס מיינט די גרויסע ו'? די גרויסע מיינט אין די גרויסע נומערן. די אלף השישי. וואס מיינט תש"ז אין די אין די קליינע נומערן? ס'מיינט ששת אלפים שנת תש"ז האט פאסירט א מורא'דיגע זאך. דעמאלטס איז געווען נאך די מלחמה, ס'איז געווען ס'איז געווען אין ארץ ישראל, מ'האט געכאפט טאקע ימח שמם די עמלקים, משפט נירנבערג הייסט עס, און מ'האט געכאפט 11 פון די נאצים ימח שמם פון די עמלקים, און מ'האט מחליט געווען אז מ'גייט זיי הרג'נען. נו, ס'געווען א גרויסע קידוש השם, אבער איינער פון זיי דער עלעפטער, ס'איז דאך דא, באמת באמת אין די קליפה איז דאך דא 11, כל המוסיף גורע כל היותר כנוטל דמי, דער עלעפטער האט זיך עפעס דאכט זיך די לעצטע רגע מתאבד געווען און מ'האט אים נישט געקענט הרג'נען, אבער די צען האט מען זוכה געווען צו הרג'נען, און דאס איז געווען א הכנה צו דער ענין פון ארץ ישראל וואס איז געווען שפעטער תש"ח. און וואס הייסט מען צו זיי הרג'נען אויף א אופן אז מען האט זוכה געווען מען האט זיי געהאנגען און ס'איז געווען א קידוש השם אז די רשעים טאקע די עמלקים האבן געהאט א מפלה. איז דאס איז די פשט וואס ס'שטייט דא. מ'וועט זעהן ווייטער, וועט מען גיין נאך צוריק וועט מען עס קענען מסביר זיין. שטייט שפעטער אזוי. ביום ההוא בא מספר ההרוגים, ווען איז דאס געווען די גאנצע זאך? י"ג אדר, א גרויסער טאג, ביום ההוא בא מספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך מיינט טאקע פארן אייבערשטן אבער כאילו פאר אחשורוש. ויאמר המלך זאגט דער איינציגער באשעפער לאסתר המלכה בשושן הבירה זי האט דאך זוכה געווען צו רוח הקודש דער אייבערשטער רעדט מיט איר כאילו בשושן הבירה הרגו היהודים והאבד 500 איש. ואת עשרת בני המן ושם מדינת המלך מה עשו ער אינטערעסירט זיך כביכול ביי איר ומה שאלתך וינתן לך ומה בקשתך עוד יתירות. קענסט בעטן נאך זאכן. ותאמר אסתר אם על המלך טוב, און ווייסט מען דאך אז דער טאג זאגט דער ישמח משה, דער גאנצער חודש איז נתהפך געווארן, אבער אין דער טאג איז געבליבן א געוויסע בחינה פון גבורה, איז טאקע דער טאג י"ג אדר איז א טאג פון מחיית עמלק. ותאמר אסתר אם על המלך טוב אז ס'איז דער רצון השם, אזוי ווי מיר רעדן די ענין פון עיון תפילה, מען בעט נאר אז ס'איז דער רצון השם, אז ס'איז נישט דער רצון השם דארף איך אויך נישט, והשם הטוב בעיניו יעשה. אם על המלך טוב ינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום, דאס איז כדת, דאס איז די תורה מחיית עמלק, כדת היום, די אידן פון שושן זאלן קענען ממשיך זיין מיט די מחיית עמלק י"ד אויכעט. אפילו י"ד איז שוין בעצם א טאג פון חסד, אבער די אידן פון שושן זאלן, ואת עשרת בני המן יתלו על העץ, ס'איז נישט גענוג אז מ'האט זיי געהארגעט, מ'זאל זיי אויפהענגען ס'זאל זיין למען ישמעו ויראו. יתלו על העץ זאגט רש"י אותן שנהרגו, ווייל בדרך כלל תליה, די תליה אין די וועלט, דאס איז די אופן פון די מיתה, אבער דא האט מען דאך שוין געהארגעט וואס דארף מען זיי הענגען, זאגט רש"י אותן שנהרגו למען ישמעו ויראו. דער אמת איז אין תורה איז כל הנסקלין נתלין, ס'איז נישטא קיין מיתה פון תליה, כל מיני עונשים וואס איז דא אין די וועלט, די ליובאוויטשער רבי רעדט שוין פון דעם, אין תורה איז דא מעצר, אבער א עונש פון תפיסה דאס איז נישטא, ווייל תפיסה מאכט נישט קיין גוטע זאכן. דא אמאל א מענטש, דא אמאל א מענטש איז מסוכן, מען דארף אים אוועק לייגן ערגעץ דאס, אבער דאס איז נישט קיין זאך וואס איז באמת מסכן, ס'איז נישטא אזא עונש. איז די זעלבע זאך אין די, אבער למעשה רעדט מען דאך אין די וועלט, איז יא דא אזא עונש פון תליה. איז אוודאי דא בפשטות יתלו על העץ קוקט אויס אז ס'איז א ענין פון א עונש, און למעשה זיי זענען שוין געווען סייווי געהארגעט איז וואס איז די ענין פון די עונש? וואס איז געווען אויף דעם זאגט זי טאקע אותן שנהרגו, מען גייט טאקע לפי די אידישע וועג. אוודאי אסתר, ס'אוודאי אסתר גייט נישט מיט די גוי'אישע קאפ און זאל זיי הרג'נען אויף די אופן פון תליה. זי גייט נישט מיט דעם, דאס איז ווייל דאס איז נישט קיין אידישע זאך. און בעצם ווי רש"י זאגט אותן שנהרגו, זיי זענען דאך שוין סייווי געווען געהארגעט. נאר מען גייט מיט די אידישע וועג אז ס'זאל טאקע זיין ווי ס'שטייט אין תורה למען ישמעו ויראו ואת עשרת בני המן יתלו על העץ. און מען האט טאקע אזוי געטון ויאמר המלך לא לעשות כן ותנתן דת בשושן ואת עשרת בני המן תלו. נגזר חוק מאת המלך. מיט דעם וואס די אידן האבן זוכה געווען די קימו וקיבלו ותנתן דת בשושן, האט מען זוכה געווען צו מכניע זיין די קליפה די עשר כתרין דמסאבותא ואת עשרת בני המן תלו. דאס גייט צוזאמען, אין השם בכסא שלם, ס'גייט אז ס'ווערט נתעלה ווי מיר שמועסן שביעי של פסח אין די בחינה פון פורים, אז ס'ווערט נתעלה די מלכות שבקדושה, איז עמלק וואס דאס איז די ריכטיגע מלכות שבקליפה, דאס איז וירא ראשית גוים עמלק, זיי כאפן די מפלה. און פארקערט אויכעט, ווען זיי כאפן די מפלה, ווערט נתעלה די קדושה, די מלכות שבקדושה, די שכינה הקדושה. ונחזור לענינינו צו דער ענין וואס מ'האט אנגעהויבן. תש"ז הושענא רבה איז געווען משפט נירנבערג און מ'האט זוכה געווען אויסצוראמען די עשר כתרין דמסאבותא און צו הענגען די חברה. דאס האט זי געבעטן. ואת עשרת בני המן ינתן גם מחר ליהודים, מחר מיינט מען נישט מחר, יש מחר לאחר זמן. אוודאי דעמאלטס איז נישט געווען אזוי שייך, מ'האט זיי שוין סייווי געהארגעט, וואס איז דאס משנה? נאר זי האט שוין געזען ברוח הקודש אז די רשעים גייען ווערן מגולגל נאכאמאל, און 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 כדי זיי זאלן קענען באקומען די עונש נאכאמאל, איז דעמאלטס ווען זיי וועלן ווערן מגולגל נאכאמאל איז יתלו על העץ, דעמאלטס טאקע יתלו על העץ, דעמאלטס זאל טאקע זיין זייער מיתה אויף א אופן פון תליה. דאס איז געווען די מטרה. נאר דא דארף מען צולייגן אחשורוש האט נישט פארשטאנען, ער האט געמיינט טאקע אז מען דארף זיי הענגען, אבער זי האט נישט דאס געמיינט, זי האט געמיינט, זי האט נישט גערעדט צו אחשורוש, זי האט גערעדט צום אייבערשטן, כאילו צו אחשורוש, זי האט גערעדט צום אייבערשטן אז כביכול כביכול דו ווייסט דאך די אמת, לצורך הענין אז זיי דארפן ווערן יארן שפעטער ארום מגולגל נאכאמאל, איז דעמאלטס זאל זיין, דעמאלטס זאל יא זיין זייער מיתה אויף א אופן פון תליה. אבער אוודאי אחשורוש האט פארשטאנען בפשטות און ער האט געטון בפשטות, ער האט זיי גענומען די אותן שנהרגו און האט זיי געהאנגען. אוודאי אוודאי טאקע דאס אויך אויסגעפעלט, ווייל ווייל דאס איז דאך די דרך התורה אז ס'איז דא אמאל אזא ענין פון למען ישמעו ויראו. ויקהלו היהודים אשר בשושן גם ביום ארבעה עשר לחודש, ס'איז דא אלעס פון די אופן פון אחדות. און ויהרגו בשושן 300 איש נאך 300 עמלקים, מ'האט נישט געהארגעט קיין סתם, מ'האט געהארגעט טאקע די שונאי ישראל וואס זיי האבן געוואוסט ברוח הקודש האבן זיי געוואוסט אז זיי זענען עמלקים, הבא להרגך השכם להורגו, ובביזה לא שלחו את ידם. ווייל אידן מיינען נישט קיין געלט, אידן מיינען נאר אידעלאגיע, נאר צו טון די רצון השם. ושאר היהודים אשר במדינת המלך נקהלו ועמוד על נפשם, אויך די זעלבע זאך נקהלו, דאס איז די עיקר נקהלו ועמוד על נפשם, די עיקר איז עמוד על נפשם שטיין אויף די נשמה, קוקן קוקן אויף די נשמה, און מצליח זיין מיט די נשמה מיט די גוף איז נאר אויף א אופן פון נקהלו, ונוח מאויביהם והרג ושונאיהם 75,000 איז געווען א ענין פון 75,000, 75,000 קליפת עמלקים וואס מען האט זוכה געווען צו הרג'נען, און ווייטער די זעלבע זאך ובביזה לא שלחו את ידם. וויאזוי האט מען זוכה געווען צו מכניע זיין די 75,000 עמלקים? דער אלעס יסוד פון פון אסתר קומט דאך פון שרה, דער יסוד פון מרדכי קומט דאך פון אברהם אבינו, אלעס קומט טאקע אין די 75 יאר, וואס אברהם אבינו ווען ער איז אלט געווען 75 יאר האט ער זוכה געווען צו די בחינה פון ארץ ישראל, אפילו ער איז שוין געווען אין ארץ ישראל פארדעם, אבער דעמאלטס איז דער גאנצער דיבור פון פרשת לך לך, און דעמאלטס. איז טרעפט מען אויכעט ביי אסתר אז עלטער אסתר איז געווען באהאלטן, זי איז געווען א צדיק נסתר, עלמא דאתכסיא, זי איז געווען באהאלטן קיינער האט איר נישט געקענט, האט זיך געפירט בצניעות ובקדושה 75 יאר. אין די 75 יאר וואס זי איז געווען באהאלטן האט זי זוכה געווען צו מכניע זיין און צו אויסראמען 75,000 עמלקים. ביום שלשה עשר לחודש אדר ונוח בארבעה עשר באב וארבעה עשר יום משתה ושמחה, דער טאג וואס מ'האט זיך אפגערוט, און מ'האט געדאנקט דעם אייבערשטן, האט מען געמאכט א משתה ושמחה. נישט אזוי ווי אחשורוש האט געמאכט א סעודה צו ווייזן כוחי ועוצם ידי, צו ווייזן אז אונז זענען גארנישט און אלעס איז ניסים אפילו ס'איז דורך הטבע אבער גם הטבע נס אלעס איז דער אייבערשטער. ויהיו אשר בשושן לכלה בשלשה עשר בו בארבעה עשר בו בחמשה עשר בו ועשו את יום משתה ושמחה. איז די די אידן פון די גאנצע וועלט האבן זיך אפגערוט אויף וואס האט מען שוין געמאכט א משתה ושמחה, די אידן פון שושן האבן זיך צוזאמגענומען בשלשה עשר ובארבעה עשר בו, און מ'האט זיך אפגערוט נאר חמשה עשר בו, און דעמאלטס האט מען געמאכט די יום משתה ושמחה. און דערפאר איז דא די בחינה פון כיד על כס קה, ס'דא די בחינה פון יד, און ס'איז דא די בחינה כיד על כס קה מלחמה לה' בעמלק, ס'איז דא די בחינה פון קה, דאס איז די ביידע טאג פורים די ביידע טעג פון משתה היין. הפרזים זאגט רש"י שאינם יושבים בהרי חומה בארבעה עשר ומוקפים חומה בט"ו בשושן, ועקב זה צריך שיהיה מימות יהושע בן נון כך דרשו ולמדו רבותינו. ווייל ס'איז דא א בחינה אין דעם אז ס'קען דאך נישט זיין אז ארץ ישראל זאל זיין ווייניגער פון שושן, מוז מען זאגן אז די בחינה פון שושן פורים ווי דער עטרת צבי זאגט איז א גרעסערע בחינה, ממילא אז דאס איז א גרעסערע בחינה קען דאך נישט זיין אין שושן וואס דארט איז נאר געווען א בחינה פון ארץ ישראל וואס מרדכי הצדיק האט ממשיך געווען קדושת ארץ ישראל, קען נישט זיין אז דאס זאל זיין מער פון ארץ ישראל אליין. האט מען געמאכט אז דארט ווי ס'איז דא די ריכטיגע בחינה פון ארץ ישראל, ווי יהושע האט עס מקדש געווען דער יסוד פון משיח בן יוסף די בחינה פון ארץ ישראל מוקפין חומה וואס איז געווען מוקפין חומה מימות יהושע בן נון, איז קען נישט זיין ס'זאל זיין ווייניגער פון שושן, זיי זאלן אויך זיין זוכה זיין צו די בחינה פון שושן פורים. און משלוח. על כן היהודים הפרוזים, האלט מען דא ווייטער, מארגן וועלן מיר לערנען מיר וועלן לערנען אם ירצה השם ווייטער, על כן היהודים הפרוזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום ארבעה עשר לחודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב, אזוי דארף זיין, און ומשלוח מנות איש לרעהו, און משלוח שם דבר כמו משמע משמע לפיכך השי נקודה רפי, און באלד וועלן מיר זען די המשך. אז די די אנדערע אידן די מוקפים זאלן זוכה צו די מוקפים צו דעם אור המקיף הפורס סוכת שלום איז זיי זענען זוכה צום שושן פורים ט"ו וואס דאס איז א גרעסערע טאג אבער ס'דארף אלעס זיין. און מארגן וועלן מיר רעדן באריכות בדרך הפשט והדרוש וואס עס שטייט אין די הייליגע פסוק ושמחה משתה ויום טוב, דער אייבערשטער העלפן זוכה זיין טאקע צו משתה ושמחה, זאל קענען זוכה זיין בימי ספירת העומר וואס איז א בחינה פון חול המועד, זאל מען קענען זוכה זיין צו המתקת הדינים, פון די קטנות זאל ווערן גדלות, זאל נישט וויסן מער פון קיין צרות, מ'זאל מכניע זיין די ריכטיגע עמלקים טאקע ימח שמם די אראבערס, און מיט די די אראבערס מיט די שמאלנים, דער אייבערשטער העלפן ס'זאל נישט בלייבן קיין זכר פון זיי, און די אלע אידן וואס האבן א שורש בקדושה און נישט משנה ווי זיי פירן זיך אויף זאלן זיי האבן א תיקון אויפן גוטן אופן בקרוב. טאקע בין פסח לעצרת איז די זמן פון תיקוני נשמות, היינט איז דאך הוד שבנצח, זאל זוכה זיין צו די בחינה פון הוד פון קירוב רחוקים, צו די בחינה פון אהרן הכהן אוהב שלום ורודף שלום אוהב את הבריות ומקרבן לתורה, און טאקע די עיקר טאקע צו די בחינה פון הוד והדר בבית אלוקינו, זיך קענען אנגרייטן צו ל"ג בעומר דער הוד שבהוד, און טאקע קענען זוכה זיין הוד שבנצח, דאס איז דער הוד וואס מ'איז מקרב אידן דורך די בחינה פון נצח פון משה רבינו די בחינה פון די תורה, און ס'טאקע זיין קענען זיין בקרוב ממש און מ'זאל מנצח זיין די שונאי ישראל, לנצח על מלאכת בית השם, און מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.